Samo Vlado, moraš iskontrolirati to. To. Samo cimalica, bravo. Ide, još ga savi. To. Uzmi s... Ono je bilo dobro, Vlado, ono je bilo odlično. Bravo, Vlado, ostani gore, potvrdi poziciju, potvrdi ga. Sad ga pod sebe, Vlado, sprolaj ga, odi malo kao sprol, to, sprol. On je dobio opomenu, ne boj se, Vlado. Samo radi, Vlado. On je dobio opomenu. Side. Sad ga samo iskontroliraj, dobro, Vlado. To, samo ga zadrži ga tu. Koljeno svoje. To, desno koljeno na njegov kuk stavi, desno koljeno kod kuka njegovog uvijek, to. Ne, ništa, sad dobro je, tu ga, smiri ga, to, sad kad je ruka dole, sad radi. To, Vlado, bravo, zarobi mu tu ruku s nogama ako ide, zarobi mu tu ruku s nogama. I onda ćeš napast bravo, Vlado, samo ga stisni, razvuci ga prema naprijed, razvuci ga. Vlado, moraš ga prvo razvući. Samo gušljenja radi preko ruke, Vlado, gušljenja preko ruke. Vlado, gušenja preko ruke, nemoj puno kontrole, dobit ćeš bodove kaznene, to. Ako se krene okretat, pusti ga, to, Vlado, dobro je, to. Tako. To. Ezos, Čabi, Ezos. Samo iziđi, prođi gard. To, Vlado, idi se, dabar, to, Vlado, to.